Tolla gorí niyol juwan, ó Cunaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Februari 2026, cukkurbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Abu Azzam Arkani. Aijja hoi ekkán zoruri hotá tamám Ruáinga bái boinaindór muúntu. Aijjar foila hotá óilde, duniyar boro boro kaid ókkole hoói giyé dé, tuáñra mori zailé zaiyé faribá dé, mogor nizor zomiroré ar nizor koloboré, imanoré honóttar mazé no biccó. Kiyólla zomir ziyán asé híyan tuáñr cis no, híyan tuáñr nosolor cis. Matlab zomir bisi folo dé óile tuáñr nosol borbad zaibógoi dé. Zodi goijjó dé óile tuñí tuáñr nosoloré besakina gorí félaiyó diya. Zendilla onora añára Ruáingar somajor mazé dekór, hondilla hondilla hálot ókkol gelde hoyek nosollottí óiyaré aiyér, honnán honó zorurot no. Étolla hodún hodún hotá duniyar mazé yar age hoói giyé, hodún kitabot hoiyé, hodún maincór zubanottú hoiyé, ar hodún endilla góror dhañr dhañr murobbi ókkole hoiyé, dada dadi hoiyé, maa bafe hoiyé, ustad ókkole hoiyé. Iín hotá endilla hákigot dé, ze amol goijjé táke te kamiyab óiye, ze amol no goré te nakam borbad ói giyé goi. Zodi fua foçaleka akolbon óiye dé óile maa bafor mirasor zorurot ki asé? Nize hamaiyaré beggúlun gorí fare. Ar bekuf óiye dé fua híbattú yó maa bafor mal doulotor zorurot ki asé? Kiyólla duniyar mazé asól miras óiye dé kodor, taalim ar thelent, buddí. Maa baf fucáwala ók, ya mirasor mazé kessú faiyé no fa, ya fucáwala no ók, yían honó dhoóñr niyamot no, niyamot óiye dé maa bafe di giyé dé, asól niyamot doulot óiye dé maa bafe di giyé dé, cíka gorí giyé dé, taalim, salahiyot, thelent, buddí iín. Iín zodi tuñí mirasot faiyó dé óile tuáñttú aró doulot wala honikka nái. Ar ziín dón sompottí mirasot faiyó dé óile tuñí ódode édilla fai no fai, honó zorurot no híin. Zendilla onora añára Ruáinga koumor bútore hás gorí akseriyot héndilla ógiyoi goi, zendilla duniyar mazé thiañ hoóde híin hálal ók, háram ók, édilla bazaror mazé, marketor mazé, duanor mazé tuñí ze honó cis kinibólla giyó dé óile hálal thiañ loi zendilla loiba, háram thiañ loi ódode héndilla loiba dé, honóttar mazé forók no foré. Thiañr háram hálal diniyánor kimot édilla, mogor tuáñr bútore yíanor salahiyot, yíanor dhor, yíanor hóuf, yían sinno gorá, yían táa foré dé. Zendilla uggúa koumor tabáyi Allah tabarak wa taalaye Kuran Córifor mazé hoiyé dé asé, Allar nobiye hádis Córifor mazé hoiyé dé asé, ar duniyar boro boro kaid, Islami alem, murobbi ókkole hoiyé dé asé. Héçe bútore bec issá uggúa koumor tabáyir fisóttu ziín Allar hókuk asé, Allaye fadde hókukulla, híin maincé no goré dé híanolla koum híbar tabáyi borbadi óiye dé héndilla honó zagar mazé nái. Koum híbar tabáyi borbadi uínolla óiye ziín insáne insánottú fa ar duniyar mazé hókukul ebad buli hoiyaré thaithel diya asé, zendilla Allar hók hókukulla ziín asé, hój, ruza, zakat, nomás, iín no goré dé híanor sáñza honóttar mazé no dé, iín Allaye kiyamotor din zorur loibó dé, kiyamotolla rakí dé. Mogor duniyar mazé ziín hókukul ebad asé, ezzone ar ezzonor hók maçi gorón, ezzone ar ezzonoré honó kosúri sára kotol am gorón, yárfore ezzone ar ezzonor uore nainsáfi gorón, zetodilla hókukul ebad ókkol asé, iínor sáñza de dé. Yíanor zoriya koum híbaré imtihánot, perecanit, ocántir mazé raké dé, ziín ehón akseriyot onora añára Ruáinga koumor bútore soler. Duniyar maincé elóm hásil goré dé gumrá no óibolla, gumráttu basibólla. Mogor Ruáingar somajor mazé elóm hásil goré dé ar ezzonoré gumrá goríbolla. Híyan niyot tók no tók, mogor ehón Ruáinga koumor somajor mazé mahól ógiyoi goi dé héndilla. Hétolla duniyar mazé ze koumor bútore taalim elómor kodor no táke, koum híbar bútore endilla hodún mahól hálot foida ói zagói dé, ziín ajib. Héçe bútore tuñí uggúa maincór ijjot kodor tuáñr dilor mazé nozoror mazé eddúr raikkó dé, híbar lis tuáñr ijjotor mazé hókkulór age, ar híbare kodor gorónor mazé hókkulór age, híbare ehteram gorónor mazé hókkulór age, mogor híbar nozoror mazé tuáñr ijjot beggúlunor nise, tuáñr kodor beggúlunor nise. Zibáye tuáñlloi milibólla sar, tuñí íbare mouka nodór, ar zibáye tuáñlloi milibólla nosar, híballoi aró tuñí milibólla kucíc gorór. Ehón akseriyot héndilla mahól, hás gorí Ruáingar somajor bútore nize nizor kodor nogorí, ar zonor kodor endilla gorí gorí dé, zendilla duniyar mazé uggúa gulam koume goré. Hétolla hásiyot hísafe Allaye ze honó koumoré, ze honó maincóre héndilla hálot duniyar mazé foida gorí dé, zendilla onora añárar Ruáinga koumor aijja solér. Hétolla duniyar mazé hodún buniyadi cis asé, ziín zendilla rukíbolla saá soóggoi, mogor híinore rukí nofaré, otometik bodi lenguejottú ar hotár akérittu, hórkotottú, azattú zahér ói zagói, zeén niki nuwa tuáñgor, furan tuáñgor. Elóm ola maincór hotá, elóm sára maincór hotá, nosóli maincór hotá, benosóli maincór hotá. Fottí ekkán cisor mazé ehsas hoóde híyan hotár fúañti, hamor fúañti beggúlunottú zahér ó. Zendilla hás gorí onora añára Ruáingar somajor mazé akseriyot dekór. Hétolla hás gorí Ruáinga báibinain, Allaye onora añára beggúlunore hefazot gorók, fúnaiya buzíya báibinain beggúnore. Assalamu alaikum.